Muy buenas tardes, mi gente. Les saluda su amigo Jacob Castañeda. Miren qué hermosa camioneta estamos trayendo en este momento. Esta de aquí es una F250 2017, full equipada. La Ariat, una chulada de camioneta. Ya viene con sus rines, llantas, un levo kit para levantarla, la subbox en la parte de atrás, el paquete FX4. No necesitas crédito. Solamente ocupas una prueba de ingreso, prueba de domicilio, identificación. Con eso sales manejando una belleza como esta. No tardes en llamarme, que se va a ir pronto esta chulada. Aquí mis camionetas no me duran mucho. Simplemente llámame ya al número de teléfono que te dejo en pantalla y créeme lo que vas a salir manejando una belleza como la que estás viendo en pantalla. Llámame en este momento que estamos para ayudarte. Bye.